til tríggjar og so. Ja, ja. Ready, ready. Three final, huh? Yeah. Was very good, simple. Was little. The players. All the young one. Final, huh? He's dangerous, huh? And Simon. Yeah. Yeah. Because three of them, Simon, Gago, and then Baina also. Three, two of them can no match. So they have good time, huh? Yeah, yeah. So spend more time also. Now the level is higher. More closer match, huh? Yeah. My dog asked that the volleyball should be on the other side. What? No. Volleyball? What? Yeah, there was a cameraman here. He wanted to, we should film the match. And then I called the boss in the Flogbasambandið, the former president, and nobody wanted to talk with me. They were busy. Yeah, and then I went just under the Facebook homepage. And then he said, "Put up here." And he didn't know. Yeah, yeah. He didn't know that he was there. He didn't get to know that they changed. They just They are playing yesterday. 16. 16, good, good. In Kollafjørður? Yeah, so they cannot come in. Now it's much better than last year. I can see on the window. Huh? But it's also see you get better, People in there, okay? Better control. Yeah, yeah. He is under pressure. Yeah, yeah, yeah. He can, no, no, it's not like, So skuldi man kanska havt tað, nei. Nei, cirka her, ella her. And then he have good handle. See, it's not easy to lose the head. So show natural. Ja. Her. So early, not many people. Only the family. Yeah. As usual, huh? They're coming later. In the afternoon. Still. But they have handball here at 6 o'clock. Oh, so have to take everything. Yeah, everything has to be clean. 6 or 8, 6, I guess. It's a league tournament or? I think it's World Cup or something. Match. Yeah, playing the cup. And they put some on the program, stands like it's, now starts 10 o'clock. Almost 10. 10:40. And then break sometimes. 40 minutes is enough. No? Then must be And then 11:20. Must be 2-0 very fast. Boom, boom. They should put this mixed double, yeah, to the Yeah, to get more people in, yeah. To ladies single. Because then Rúnar play here, yeah, and then in 40 minutes, then he play again. Again. And then It's not this 40 minutes, he out, then he go in. Yeah, yeah. Yeah, it's a big break. A long one. When you get back to Copenhagen? Me? No. Not at the moment. Have to wait for Rúnar to go somewhere. But he has a good place now. Yeah, yeah. Yeah, we been, me and Maria, we've been there. Yeah. The other one, the other one, was like, the other one, the beginning was water in the toilet, not work. Yeah. No curtain. And paid more for it. But he like to be there. Yeah. It's good. He like to be there. Everybody. Number one. Tourists, just to get a place to live. To live. Yeah, but now it's better. It's more like welcoming. Yeah. The room. Feel like you are back to second home. Air fryer also. Morning, boss. This is Are you going now in Luxembourg? I was planned to go. Yeah? But now my visa, because this year they don't give me this red resident card. I have to go to the police station every time when I go out. From here? Yeah. Yeah. And then I think back. And then if I go, they have a, in 180 days, in 180 days, you have a limit to travel. If I use, and then which You cannot go somewhere else. Yes, then which means when I on the summer holiday, then I plan to go home, huh? Then it becomes shorter. Yeah. Only 180 days? For each, in a half year. Half a year? Yeah, half a year. It's crazy. They don't give this year for the residence card. Normally, I have a different, not so easy now. They are more strict with everything. So I hope, like, this year I apply for permanent. Yeah. I hope I can get it. Then you do how you like. Yeah, but now you are for how many years? 7 years. 7. Yeah. You'll be okay. They say it's between 5 and 8 years. You'll be okay. Good morning. Please walk fast. No, good luck. The TV is only for Singapore. Yeah. Come on, just one time a year. Yeah. They are very excited, all the players. It's like the final is different. It's not like you play against the guy 100 times or 100 times in the final. Oops. Problems. It must be like that. Yes, yes. Ha? Ja. Eg má bara gera sound recording. Her er kort á skránni í dag, so tað er kort í dag. So í dag koma vit uppliva tað, sum vit nokk hava upplivað, konur koyra finalur samstundis. Nú tá ið banan er so spennandi sum tað er, og frá trýssettara, so fer finalan fýrameistara hjá monnum í borðtennis fram eisini samstundis. Og teir sum missast her eru Albert Wolfsberg og Ari Fríðason Jensen úr Hillerød K. Og teir hildu vagn K. Olsen og Edvard K. Norstad úr VF. Og Sveinur Holmberg úr Annaráð. ikki hugsa um tað sum er í kvøld, nei. So hoyrir man bara mamma sum er meira. So fáa vit bara alt. Tað er kallað ósportsligt. Ha? Ja. Tá skal eg. Thomas, tú, hann tekur mynd av tað. Tú tekur mynd av fiskvinnurnar og so. Ja. Ja, eg haldi fyrst, at tað stendur bara sum fleiri. Ja, ja. Gera tað? Vit plaga altíð. Tað kanst eisini. Tað fer so 10 metrar. Ja, má hann gera. Ja, ja, bara smella bara. Eg vil siga bara, eg kann siga, eg ringi bara. Nú er tað. Hann seinur, altso. Vit skulu uppmála kvinnurnar fyrst. Ja, men tað eru menninir til badminton, er spælt. Ja, vit handa bæði. Handa bæði. Ja. Tað er badminton. Fyrst er tað bronsa. Bronsuna vunnu Ranja Joensen, KVF, og Oddbjørg Justinussen, KVF. Og Lena Maria Joensen, KVF, Bjarni Justinussen, KVF. Hilmar Mia og Sanna Torkelsson, HG. Og Birna K. Jakobsen og Miriam Groth og Havnar Barnasamfelag. 5到0。Síðani frímarksleikur kvinnur í bordtennis. Bronsuna vunnu Elinborg Torkelsen og Maiken Felixdóttir úr VG. Tað er Teitur H. Albinus úr starvsnevndini í bordtennissambandssambandsins, ið handlar eisini úr tey. Silvur, Anja Vágvang og Britt Mikkelsen, VG. Føroyameistarar og gullvinnarar Hadassa S. Christiansen og Elsa Bettina Gísladóttir úr Þór. Bordtennis, tvímansleikur, menn. Bronsu, Rasmus Heinsohn úr Skorini, Sunna Lava, Þór, og Steinar Mortensen, Nolsøe og Teitur Albinus, Þór. Tað er Elinborg Mortensen, ið handlar, hon er úr bordtennissambandssambandsins. Silvur, Magnus H. Nolsøe og Edvard A. Nolsøe úr VG. Don't go up. Gullvinnarar, Ari Tobiasson Jensen, Tór og Albert Goldsberg úr Hillerød GI. Takk fyri tað. Takk fyri tað. Ja, Andersson, so nú verður lagt í kross við finaluni í tvímansleiki í badminton. Hvussu ger man, viss tað ikki er klárt at senda live? Nei. Viss ljósið fór eftir. Ja, bara tykkur. Nei, eg hugsi, eg hugsi. Eg skal siga, at hann meinti, Fríði verður í Havn fleiri dagar. Men eg veit ikki, eg skrivaði Fríði, hann ikki var. So verður farið í gongd við annan tvímansleik hjá dómum, teir koma inn nú. Tað verður, sum sigur í badminton, dómarin, sum presenterar leiðaran. Gera bólkaspæl í kvartfinalu. So vanst tú so. Tapti semifinaluna. FM Box. Ei. Skal eg gera tað? Ei, ei. Samstundis er Rana Gunnarsdóttir í borðtennis hjá monnum, men annars er hon eisini í borðtennis. Og í knappabeinleikinum hjá Borgarnesi er tað Albert Wolfsberg úr Billerud og Bengt Petersen úr IF í fimta, Rasmus Eek úr Sporði og Anasio S. Christiansen úr KÍ. Ja, hann skal ikki spæla. So er tað, hann har. Men so er tað bara tað.